Poitarawhiti, Tokorua ngā uri Māori e hautū ngātahi ana i te kapa Pulse i tēnei tau. Arā, ko Tiana Metuarau rāua ko Kelly Jury. 21 tau noiho a Metuarau, ā, ko tōna tōmina kia whai wāhi ia ki te kapa Rarauhe Hiriwa mō te Taumāhekeheke Hoa Whenua i tēnei tau. Anei rā te pūrongo a Victor Waters. E pātuki ana te manawa takihou o te kapa. Koinei i te aurakitanga anō o Tiana me Tuarau ki te kapa hei kāpene takirua. Te kapa i kitea tana whai wāhitanga tuatahi, he 16 tau te pakeke. Āe, he āhua rerekē tēnei wāhi tū mōu kei roto i tēnei tīma, engari ko te tūmanako ka taea au te mahi a ngā mea tika, mō tōku tīma, arā, ka whai tātou i te ara pai mō tēnei whakataetae. He kawenga nui mō te wahine 21 tau te pakeke. Ko ia me Kelly Jury ka kāpene ngātahi. Nā te kōwhiori i whakakorea te tukinga tuatahi. Ka mutu ka kore te kaiako a Yvette McLaws Jury mō ngā tukinga e rua, he tūroro kōwhiori. He wā tino uaua mō ngā kapa katoa i roto i tēnei whakataetae, arā, i te ata nei ka māuiui a Yvette, nō reira kei te tū au ināianei. E karangahia ana ana kawenga hou. Pērā ki ngā kupu o tōku māmā he tino uaua mō tātou katoa me ngā kapa, me ngā tīma katoa kei roto i tēnei whakataetae engari kei te tū tonu tātou. He tau tākaro e kite ana ngā wero nui, engari he manu ka kakawe ake e te kapa Pulse hei ēnei rangi whakatā. Victor Waters, Te Karere.